Komat mat si lason ahan aning kedokde pu abang do. So neli ke neli ning dokpik lapen ili Karbi atum along ke hedi lapahai ahan ke hako ko penta cho-o pusi chinidamlo hedi. Lapen hedi neli ke la mosola lahai ahin abang ke la-an nening hang-o-e, la kangmoi, kalangdang, kepeso, chutney, kangthu, kimung, jo lahai si ning kedokdok neli ke. Lasi pini abang ke hedi, hendongdar ke anuttin selamlo, bonsita neli channel along neli selam ponpelang la hen-o pen hendongdar abang hedi. Lasi non abang ke selam ponpo pulo. Hanserong pen ketun ta nanglitum thek pon longlo, non abang ke hen-o pensi tun ponpo pulo. To tangte start nang de. Neli lang paso-et si hedi la hendongdar abang hedi, kechamlo, cham-et aphi ako lang paso si neli ako hedi, la phole along bipon thulo. Lapen non abang ke hendongdar men-et chat-et hedi, anke hen-o abang biponlo. Asapso hedi hen-o abang ke thor-ong achuthu no daiji. Lapen menthu pilo, harson hanso ketok pilo, anke nempo pilo. Birik theni thethom pidunlo. Jo lasonlo jo selam pon lapen labang ke lopong angnim aphan ple hedi. Pini recipe ke la-anlo, to tangte kadokave aphanta tumi thakme, kardom.